Nini swino bui achi rok hwnkha khe nwng jeda joli? Joli o. Tam. Bukhuk chikonti bai bukhuk Nilima wal lemani. Khe omo wngkha khe bini nok. Norok tabuk kaham khe nuk mansinai. Agi bo bini vlog rogo nai tongnai rok khe de nuk khna. Hwnkhe obo kaisa bini nok tei kaisa tongo tinta. Hwnkha khe o borok wal nini sai swkang tamo gothona wngkha puilani simi chwng khwnaisak porjonto buji lai glak. Ano puilani theke kisa sachi di do. Puilani simi hwnkhe chwng o nogo no tonglai kho do. Hwnkhe ang uyang digi iko yang no kolok side o no do. Utokholo tam kisa kerek sa hai khna o ang kisa kerek sa hai khna. Aphuru? Aphuru da kerek sa hai khna phuru khai o dokholo siko nogo si. A khna phuru nwng bo jaga bajak? Oro kerek sa khna man pore se uyang thangkha ta ang. Hwnkhe uyang thangkha. Tong aphuru? Nogo siko phuru o dokholo no ta nogo no ta. Oro nogo khop je ba. Oro tongma tongma thangkha ta ingo kerek sa khna oi. Khe thangkha ing nokologo kuyang par wngkha hwnkhe no nugui rikha ta. Acha nwng bo jora thangkha nai ligina. Bo o jaga tongmani puila kerek sa khna kha kheno bo yang phaikha. Kerek sa hwnkhe nwng yang phaikha na? Hwnkhe nwng o jaga tongtwi Oro tongtwi nukha, uro nukhur hoka. Iko usuk jora musuk phaikha do. Iko usuk jora musuk phaikha hwnkhe bo musuk mangnwi dwkhwi gwnang. O dwkhwi gwnang no bo aphuru khe bono sopreka hwnkhe o musuk si bwla hwnkhe ang to kuno rwk rwk liya. Bono soi twlangkha, epor kai sini swi ban logi phaijak bwla. Nini swi phaikha ta? Ani swi ang logi phaijak hwnkhe bono nugui puk swngkha ta o gate o khai. Swngkha ta? Swngkha ta, puk se swngkha ta. Aswk bo swngjak ya, aswk bo swngchuk ya. Hwnkhe iko epore kheno bo ayang kuyang gate par khlai thangkha do. Gate par khe musuk sopre twlang thangmani yagulo hinkhe no wngko o sini swi puk se swngmano bo hinkha ta. Nwng ma sori kok rok khna hai sida. Gate dokholo hino. Oko mo swi tangwi swng, waisa bono riwi, hwnkha hinkhe bo parani borok bo siniya. Tangwi swngna nang hinwi hino bo. Acha. A oko bukhuk chikonti ni bini ama musuk twlang thangmani no nini swi swngkha hinkhe bo hwnkha ta. Apo gate. Swino, swino kutuk kha ta. Tamni kutuk? Oko nwng tamo mo swino, oko swino swi puk se swngya diba. Puk se swngmani yagulo hwnkha hinkhe no bo hinkha ta. Oko sini swino hinkha ta. Mo tangwi parani borok no bo siniya. Mo swi ba tamo jat. Tang parani borok no bo siniya. Waisa bono ri bo ati kheno iko gate dokholo. Par wngkha aphuru. Nini swino bo bukha? Bo da buya ko bumale. Khe hwnkha ta? Ati. Aboni pore hwnkhe? Aboni pore bo iko yang lama digi thangkha. Lama digi thangkha. Aphuru khe ang yachakna nangkha ta. Ang hinkha ta bono ati hima nugui. Swi ba swngnai ta, nwng bo buini thangkhe nwng bo swngjaknai, ang bo swngjago. Ang khe bai swngkhe bai buini thangkhe swngjak ba, swngkhe swngjiya do ba, iya kok sakha ta. Hwnkhe abo khe aswk wng paikha do. Nini swino kutuk tong phuru nwng khe yachak sakha ta, swi ba swngnai ta buino ba. Bo aphuru khaino bo paikha, ang bo paikha na bono twi to. Hwnkhe aphuru khe bo dokholo sok paikha do. Iko dokholo sok paikha, ang bo dokholo sok paikha do. Nwng bo jaga aphuru? Aphuru bo dokholo sok paikha do. Ang o dokholo sogwi kha, bo yang sogwi kha do. Aphuru kheno iko ang o dokholo, bo dokholo sogwi phuru khe, musuk rom twlang twtwi, o dokholo tongtwi bo ano hino do, otwi hinwi. Nangkho, lasiya bwrwi hingra o. Lasiya bwrwi hingra kha. Epore khe o dokholo sogwi phuru khe, o dokholo sogwi phuru khe lama o nukho, hwnkhe o dokholo nukho. Aphuru khe bo ano hino comment hamya swijaknai wngse hino. Iko o bana tei si hin tong bole, hwnwi ang hinkha ta aphuru khe no, abo hai. Hwnkhe aphuru khe ang joli kha ta, o bana tei si hin tong bole, aphuru khe ang ko camera chakha ta, abo hai. Aphuru camera chakha hwnkhe bo aphuru khe ang aphuru bono camera chakya oro hoite, oro hoite bono camera chakya ba. Oro camera chakha, oro camera chakha do, oro tongtwi jak, oro tongtwi jak bo aphuru ano iko uyang bo tongtwi. Hai kheno no o lama no hinjak nung. Naila camera o ko bo nukha no video o abo hai. Acha musuk twlang thangnai chikon tin bini ama bo hwnkha ta nono latha dahar. Latha ya kusu hadur ya bo ko buphang tukra sa hai. Aswk to toya na. Oro tongtwi. Waisa bono rino hino. Abo camera kajak tong bole. Ang ja video dai manjak. Acha hwnkhe nwng aphuru bono sinal besat abtwi buma bu bwsajwk rokno dalogwi kutung markhe tong. Aphuru jodi ang je video khaimani aswk je hinmani. Je ang hinmani kaita abo hai. Adin nwng bono besat jat, sinal jat, jathai mejra, abo kun phano hinya? Abo hiya, abo khe ani sini Gurudev Santi Kali bo si sai manai. Ko sini Gurudev bo ang abo hai le hinya. Ang bo ta mati ro hin tongna ba. Adin nwng kun phano sraya? Bono kati hin. Abo lai dino. Bono musuk khlai men dino. Musuk khlai men dino, ati hiye, kai oko ulo khana ang joli phaikha ta, je ang je joli phaimani abo no video nukya do ba, iya abo hai ta. Kai ulo khano nwng tang ano ati hino nang hino ang thangya do ba bono. Oro bo ano khita naiman naiman pore no ang uro thangwi sagwi, uro ayang digi thangwi sakhormani nuhur hoya wngwi ang hai khe thangkha ta. Iko hai khe lai. Phadi. Nwng bo waisa bai diri hwnkhe nwng bono rwkthar thangkha ta na? Rwktharwi thangkha. Abo je video nukmani abono ang khe phiya Oko abo hinjakmani joli thangkha ta, obo hai. Emo hai khe thalaikha ta chwng. Nwng bojora thangkha? Ang iko iko borok bachai tongma jaga thango. Ang ai bising le habya phiya, obo hai ta. Eko yang chagwi thangkha do. Or rogo to borok bai kunu malaiya ko haiya do ba, norok khe video o nukha na. Abono ani proof, ang kebono asaiya, ang proof phunuknai abono. Ani yang to kha nangnai kwrwi ble, borok to chajiya, chajiya, borok to group khaijak tongo, ang sana sana ba. Abo to chajaknai to chajaknai tongna, to chajiya to tongnai ble. O dokhlo kaino ang hai khe sakha ta. Oro khana hai khe sakmani kaham khe sijak khoyangwi, ang oro video hai khe zoom khaio do. Abo gana nungnani bagwi. Ang le thaiya, oro, oro. Oro tongtwi hai khe nung nang ta phunugan do, na hai khe video zoom khaikha ta, video zoom khai phuru kaino, aphuru khe borok bo hakchal ba nwng norok bo video khainai rok sai mana ang tak son do. Phone bai chwng gana khe simi sini khorang kao hai do ba chwng to mic nahajak yang to. Kang khe chwng je phone bai gana simi se khorang kanai ta abo hai. Kang khe ang ani khorang simi se kai tong ayang borok ni norok phunukmani khorang kha ka abo to je nainai rok kaham khai oko earphone o riwi ba khna saimaya ta hwnkhe no iko naibaidi naibaidi iko nahana morok no ano sang nangya haino ya jot je ang samani aro no video nukha na ang to sana se nangya zoom khai phunuk ya do ba aphuru khe no borok hwnkhe sak phaidi sak phaidi bo bi bahano hwnkhe rw do aro le buma no le abo ati khna ya bo bi bahano sak phaidi sak phaidi hwnkhe raka himani pore kheno ang cham chak kha tam pu chap chak nai pu phung ten chaya do ba aphuru kheno himde hini borok khapung le phaikha ta nukha no hoite khapung phai uro uro no hoite no nokhla no hoite borok wal jono khosa khosawi phailai khe iko aphuru khe ang ma songbo o takle bono si bono si goni ya bunani phai tongkha bwle ma songno bisingo bai bi tongmani phailaikha ta. Aphuru nwng yang phaiphuru khe single si kono saichung. Saichung. Aphuru borok phailaikha ta yang ni. Ongko watwi lai jorok khoksa ron twi phailaikha ta yang ko ongkha pura ang hai khe khar phaiya do ba hai khe. Video sagwi nor bo nung na aro. Obo nani puru. Ika hai khe sagwi phaiya do ba khe nor aro bo nung na kaham pai nai nai. Ika aphuru khe borok phaio hai khe phaikha hwnkhe tam phaikha nor nung ya do ba. Ano bunani ani bai song ani bwskang bwskang phaikha bai bai ma phaikha. Ani ma ani ma bai bai ano phaikha ani mwnai no attack khainani naikha. Hwnkhe aphuru kheno borok ma bai bai mana khailaikha ta bo hai. Mana khaikha hwnkhe to phansi borok hai khe phai ani phone o dam khai ri ri phaikha do. Nini phone kun do wngkha? Phone khe kunu khai wngliya do. Hai nini yago no nangkha? Yago, yago phung, ya phone o, phone o phungsa yago phungsa yago bolte yasi o si phiya. Hai phano oro kunu mari to kwrwi sato sakha ta abo hai ta. Kun jaga, kun jaga bo bukha nono? Kunu jaga to ang bano bo saya ani yago thikno bukha hai phano sakai saka kun mari khe kwrwi do. Phone to phone o phan khe tongmani norok o video naikha hwnkhe phone ni langma nugano dup sang khe dorong thangya do ba. Phone da kwlaikha? Phone da phone khe kwlailiya phiya. Ang phone kun no, kun bo baikha phone damage wngkha? Phone khe bailiya no. Abo hai ta. Hwnkhe aboni pore kheno borok tei ma bai bai song tei borok mana khailai tongya do ba. Atwi tang di abo hai tang di hinwi. Hwnkhe borok aphuru khe ang hinkha chini je dara Sahel songni mung ma khuka hinkha hwnkhe ani ma song tongmo tini borok to khainai khainai. Borok tini khainai khainai borok to chwngno goniya abo hai. Agi rokbo bang nogo chini nokha o kasui pojonto o jandala rok pojonto agi abo khe agini kok si wngjak kha phiya. Abono muitu manwi no tabuk bo khai rinai. Chini phone rok phano borok tokhoro nan mwnai phano bokhorok rok phekogwi rinai si. Amtwi wngwi ani ma song bai song oro phai rikha khe ang bo abono agini ati rok khaina kiriwi. O dara Sahel song, buluwa song rok, bubagra song rok, hwnkhe edi song rok nang khus khaiya de ba video o nor bo nai nai di kaham khai puila ni simi paithak jora hwnkha khe a jaga, a jaga atwi ni khus khaikha hwnkhe disa rok borok oko usuro no aphuru khai borok ano khaimani tisa usuro re haino thangya de ba aphuru khai besera yang ma song rok tisa oste nung tongya de ba abo khe ang ati katinani bagwi tisa da borok ano khaiyang thangno joli titing tubsri tubri khi kai haiya de ba aboni bagwi atwi ma khaio. Hwnkhe obo hai ta, hwnkhe lokheno chwng yang thangkha ya dubai yango, uyang thangwi, uyang thangwi chakha kisa, hwnkhe tisa norbo nukna, lokha yang digi, yang digi buma, buma tisa tam buphang se kolokma twiwi yang riphir phaio, sanmulai riphir kang abono nahar, aswk saimaliya do ani video khe yang di mang jak jak obo hai ta. Hwnkhe aswk jora no, norok atwi himani tabuk khe ang tabuk dai rinai, hwnwi hinma kwrwi di ban video o, abono. Borok no khe nwng bo bukha phungsa phano? Ma, abo kwrwi, abo kwrwi. Hwnkhe borok khe nono phungsa phano bo bukha nini ama soho? Kebo buya. Ken khe bulai liya na? Chwng buya bongno do, hwnkhe mani khe phiya, mani khe yakungo, mani khe yakungo phiya. Oko, o je no video nukya de ba, mani yakungo khaiba borok da ruphu khaio, yoko kang khe yang video chakmano se bisi wngkong thangkha bwla, se khel bwla, video se nai tong bwla. Mani yakungo khe phiya thwi somjawi thangkha. Borok yokhak da ri naikhai mala khnai phuru da nang abole kun saimaya do. Sete bo yokhakjak tei ma sajagwi nogo thangwi kap tongkha ta. Nahalai kwmung oro borok ba ang bo khasiyang thangkha, nwng bo khasiyang tongna. Eko o jora o borok da bui rikhe yokhak da rikha, naikhe thel oko mana khalai tini da nangkha. Tophano eko nahala mo hai khe ang dukhu mankha, ani nogo thangwi ma o thwi yakungo thwi sundruma hai wngwi sajagwi kisa mokol muktwi phai kap tongkha ta. Aswk no ta. Acha, hwnkhe tei kaisa hwnkha khe, Yango bini kaiki bai wngwi a swino borok achi achi hinwi hinmani nwng abono jolijagwi swino hwnmani mane ano hwnmani soman nini kaisa video da bo hai da. Bwrwi khoroknwi ani swino hwno. Aboni twi khe ang hisi hiya ko. Aboni twi hisi hiya ko. Hi aphuru abo khe video dama rok tei tong. Bwrwi mangnwi ani swino hwno hwnwi. O, aboni silai swkang rok, aboni silai swkang rok khe alada video o hinmani tole tongo. Joli o ta ang abo khai. Abo wngkha khe nini swi do buino wngkha o wajra thangwi nai bongno swngwi thangkha hinwi sao, borok warjakna kirinai nini swino rwkha hinwi sao, hwnkhe nwng khe aborok khe abo khe ang saimanya do, abo ang saimanya ma ano sapaio, bazar thanani thangphuru, mani swkango abo hai wngmano ma ano sapaikha, bazar thaliya bo aphuru, ma jolijakmani sapaimani se abo khai, hwnkhe abono ang video sakha ta. Acha, ani swino, ani swino kutugo hai ta? Nini swino bui achirok hwnwi wngkha khe nwng jeda joli? Joli o. Tamo hwnkha hwnkhe buini to swngla abo hai wngya. Swngkhe buini swi bai swngjaya diba, lukurok bo jotono nukna. Swi hwnkha hwnkhe buini, bui joto borok je kaham rok hwnkha hwnkhe swino nesi nesi le jakya. Atwi swngmani ta tiya diba, nesi le jakya. Atwi hina bo ang khe rijak tan jora twi khe tamo hwnkha hwnkhe. Swi jodi no warna phaikhe ta, hwnkhe tamo khlainai aphuru? Warna hwnkha aphuru ba aphuru no wngnai ta. Mane kondi da hwnai, achi da hwnai, tamo hwnwi hwnai, swino tamo khe rwknai? Swino da, aphuru hwnkhe da chwng, aphuru hwnkhe to abo swi phano dala rokom tongo do. Hwnkhe sinmo swi hwnkha hwnkhe, bono khe chwng kunu phwrwng, kunu mana bo khaiya, nasi masi khe tongkhai bo tisa wngkha wngo ta. Nwng do swi bai tongwi loi jara swi kirijaknai rok khe do bo do khardi no ma hwnai, achi no ma hwnai hwnkhe. Bo khe riphiring nai jati sin si khe do, nasi masi si khlaiwi kunu ta hindi, abo hwnkha hwnkhe bo kunu khaipiya. Sin swi wngkha tei jatta. Nwng se saimano abo? Hwnkhe tabuk nini swi kebono phano nugwi swngwi nai thangkha ta, hwnkhe bo tamo khlainai, aji swngjaknai, achi da hwnai, na chok chok da bachai tongnai? Abo hwnkhe da, abo hwnkha hwnkhe jodi so waruno hwnkhe ba, waruno hwnkha hwnkhe abo bui phano ani swino, bo abo hwnkhe bui manu haiya do ba, ang bo budi hinai ta, bo ta chance khe ring tongkha hinai ta, jodi so warkha hwnkhe ba ta, warya hwnkhe to tamo kwrwi tongna ba. Buini pun tok rok waro hwnwi je khop kisa kasai tongmani abo khe wada warkha waisa phano. Waro hwnphano thingno ri phirikmani rok nugo do pun rokno keboni manwi no ani mokol baithang bai warwi bwtharma nukya kho abo hai. O swino achi hwnwi hwnmani khe nwng tangwi joli jaga swk? Abo da, o swino achi hwnphuru kasuk joli ya kho do. Hwnkhe o jaga o bo ang hain se, ang hain se agi rogo borok ano hain se ang vlog khaima rok bo, jekunu ri kwtal kama bo, jekunu nukmaya gwjak khaiya do ba chajak yango ang bo je vlog khaima rok, je mantwi khaima rok, chajak ya mwkhang kosom kosom. Abo to kisa khete khatang ni do, abo rok hachwk ang sasuk ya ta, tamo hwnkha khe oko chwngno oko pora kwrwi rok, hwnkha hwnkhe nang nungya, abo hai rok kusu tei khete khatang rok sama khwnao, abo rok ta aswk saglak ta, abo hai hwnkhe abono twi ang bo chajak yang tongo. Tai aboni bero se kubui ni bong bwkhani kok saino tongya do ba. O jaga swi swngma ba tamo aswk, abo swi ba joto borok no swngnai. Aphuru khe bo bahai khe buri twi aswk ora twi bo bahai atwi hinkha ba. Lasiya jwngma, lasiya jwngma hinkhe rok abo dokhlo hiya do ba. Aphuru hoi chang tep joli phaikha abo hai ta. Tar mane bo ano vlog khaimani twi chajak yang tongna bwle lasiya jwngma comment hamya swijaknai ma. Jata twi hino abo aro no hoi chang joli thango phiya abo hai ta. Hwnkhe nini swino bui tabuk swphan swngkha ta. Yang twi lai phuru phano nini nogo phai phano swngkha, hwnkha achi rok hwnwi hwnkha khe nwng je joli no. Achi himani rok khai joli ya do. Hwnkhe jori so baksa dalo rokom borok tongo. Sin wngkha sin no chwngno musuman phano wngkha, chwngno chajiya phano wngkha, sin swkang rogo phano o swino achi hinani phano chwngno rokno phano, mane kuti mani hai rok phano kwrwi diba, swino hwnkhe to swino himani alada tong le na. Amtwi rok khe joli. Swino hwnkha ta, nono dalgoi hinya do. Sosi swino hwnkha ta achi hinwi hwnkha khe nwng bahai je joli no. Abo borok bujiya, joto borok no to hina kok ya, baksa to bwkha kaham. Ini swino se hwnkhe se. Sin swino hin bo, ang bo joto borok tamni jolina sabo. Tamni jolina bo bono swi swngma, swi swngwi bo swino thingno hinwi rwkha. Abo kaham borok to jolina kok ya. Hwnkhe baksa bo ano bwkha hamya agi rogo bo hinma tongo, abo khamo joli thangnai ta. Abo hai rok ta. Swino hwn phano? Hwnkhe abo hai ta. Hwnkhe mo to kunu swini twi ya, abo khe phiya o bo ano aro si ang joli thango. Wngkha nang nungya bwrwi. Borok abo bo bwsajwk chongma twi hinlaio. Abo hai. Men hwnkhe lasiya bwrwi hinwi gra o. Abo se ang joli phaikha ta. Hwnkhe no aphuru kheno ang bidu changnani wngkha ta. Tei kaisa hwnkha khe nini swino achi hwnmani nwng joliya no wngkha hwnkhe. O video o hwnkha khe nwng tamni bagwi sakha, abo da ang nukya kho, bui se salaimani. Bini swi ano swngwi nai ang achi hwnma ba bo tamni bagwi bwrwichwk mangni ani swino kutugo hwnwi video swnamwi rw hwnwi abo je kasai tongmani abo twi tam sana. Aboni twi hingka hingkai abo baksa chajakyani phari bo chwng wngkha suino dosok mano. Abo kok suino baksa twi tongo ta, ang video bo samani tongo. Abo hai tamo hingka hingkai borok ang je o YouTube kisa kisa khaiwi aro ri kwtal kano chamani rok phunugo, burung burung manwi paimani phunugo. Abo chajakya to nono borok direct saglak chwng ne musubya ble to hinai. Abo to bwkha bisingni kok. Hingke chwng de sai mano ba, bo borok amtwi joto borok bo wngya do. Eka abono chwng atwi borok baksa wngnai, chajakya wngnai chwngbo hus mano. Atwi rok khe chwng chajakya ta. Acha. Abo twi borok khe nwng swino hwnkhe no nono hwnjakma hai. Nono hwno hai ta? Abo hai rok khe cholnai ta. Swi hwnkha hwnkhe, nini swi hwnkhe chwla de bwrwi? Chwla. Chwla. Buphuru theke swi aswk hamjakha, agi rogo bo da swi hamjak na chwrai phani theke da? Agi cherai phuru simi no ang chwng swi rwo, swi hinkhe belai kheno hamjago, ang swi mangno thwngwi bamwi tongo ta, agi cherai phuru bo ang swi no bwsa hwnwi rogo bamwi rogo thwngo cherai phuru simi phano abo hai ta ang. Acha, aswk swi hamjago na? Tei tam, tei tam hamjak mal matani bisingo? Bai bai salaio. Swi hamjakma hai, tei tam bisa hamjakuk? Ang da hamjakmani hingka khe twi mal matani bisingo amisa bwsa rok bo hamjago, swi rok bo hamjago. Tongo, amisa masa tongo. Kaisa khe, kaisa khe wngkha do, twi daksano uri thangwi, abo buida, buida chakha, tamo kha bo khe sai maliya, tei kaisa wngkha. Nini swini bumung tamo kamo? Chukulu. Chukulu. Abo paimani da naikhe boron rimani? Iko Simparani no do, abo hingka khe agi buini buma kwrwi kha bwla. Hingkai buma kwrwi kha, hingkai, oh, ekdom buma, swisa chikon phuru no, swisa chikon phuru no buma thwi thangkha ta, bising paro oroni no hingka khe aphuru chwng ang khairokjagwi mangnwi suk phano naharwi pusiwano hinwi dur paiwi pusikha ta je mantwi banchi kha banchi to banchi banchi abo hai. Abo khe bwkha aswk mar wng ta na. Ma. Hwnwi chimaya ta. Chwng swina se kha hamjakha, abono bai bai chwng salaio. Chini swi joriso kaham khai tongo, chini swino buna rok riphirkha hingka hingkai joriso kaham khai tongma hingkai ta. Hingke bo warwi kaisa chwngno butharkha hingke abo le alada part do. Hingke kaham khai tongma rok le chwngbo hamjak tongmani ba abo hingka le chwngbo mwnai chini, chini swini bai chwng kha nangnai salai ta chwng bai bai. Tei kaisa hingke nini swi jesa chwraini phano war rikha ta, aphuru khe tamo khlainai nwng? Abo hingka khe alada part wngnai. Jodi war kha ta, kemni bwsano war kha, aphuru tamo khlainai nwng? Abo hingka hingkai to tam part no borok tam bo je warjaknai tamo nang to saimaya to phano war. Nwng khe tamo khlainai nini swi buini bwsano war rikha ta, aphuru nwng tamo khlainai? Buini bwsano war rikha da, abo hingkai to bo. Nwng tamo khlainai? Abo hingkai to swini no bo chaya bo thang khlai hai de ba war kha hingkai to. Hingka abo to war glak to chwng to a kha khai. Suppose war kha ta, tabuk bono phano war rikha, se wngko kemni nong para o da chwrai bo tongo. Jesan bwsan phano war rikha ta, nwng tamo khlainai a swino? Abo da, abo hingkai to ang to kunu khai glak no to, ang to kunu khai glak no. Chwng to bunai no, chwng to bunai tamo amtwi wng aswk hamjagwi tongmani, tangwi wngko amtwi rok khai to chwngbo jolinai ta, buini bwsa bwtwi rok se warwi rikha hingkai to, hingkha abo je warjaknai rok da butharno abo ang tam sanai, abo to tei saimaliya, abono ba aphuru nuknai, haiphano chwng kai je hamjagwi riwi tongmani ba abo haiphano je khai glak hinwi se ang kha sei tongma ba bono tei khainani tam sana tongsi ba, hamjagwi. Hingke tei kaisa hingke norok nukha na bini bukhuk tino swi bwswk jora twi hamjak dud se pai pusinai abo hai jat. Hingke tei kaisa nini kok khwnamani se a buini bisingtwi khwnamani nini para ari, nok ari gana gini tongmani nwng joto boni walaio abo hai hinwi kasai tongmani tam sanai. Abo thikno joto borok bai bo walaiya do. Nini nok gana gini, nini nok gana. Tongo le tongo no ma sanai, tongo baksa bai tongo no. Hai bo ano no chajakya musu buino tongo hwnkhe abo bagwi ma walai ta haiya do ba, abo hai ta. Nwng video khlaimani chajakya tei ma walai ta na? Hwnkhe abo mungsa swk phekra rok bo wng thangkhai ko aro hoite no wala laijak ting thang ta. Tei kaisa nini do takhum habai man tei bichar tichar wng laikha ni. Abwi bono bwla bura. Abo bai bomo hai sagat do. Abo hwnkha hwnkhe ang khai kunu peplaiya kho abo hwnkhe do. Abo hwnkhe first day sinaro takhum phai phu. Emne abo khe ma bai se first day wng daio. Ang sa kok rok baksa bogwi tongbai kha ma hai. Kusu baluk kha bwla. Hwnkha hwnkhe a takhum ni twi hwnkha hwnkhe abo ma se muitu manai baksa pogwi tongkha. Video to sai paijak no do abo hai ta. Hwnkha hwnkhe takhum ni twi wng laimani hwnkha hwnkhe sini ikoro pukhur tongo na. Pukhuro hwnkhe sini pukhuro hwnkhe chikam kwbangma tongo. Agi o yang digini, yang digini, ko takhum rok no sini pukhur twi ran phuru kwbangma chikamuk chai khibaikha. Hwnkhe buini abo khe buini takhum, aboni takhum ya tabuk khai. Hwnkhe pore khaino sinaro takhum mangnwi phai rwphaikha. Borok pai twi phaimani da abo chwng saimaya. Mangnwi sini bito haphaikha do. Je mangnwi, je abo khe borok silchamani pho, mane borok silchamani bolte borok aboni o walaimani no sa hinta, hinkhe ang bo aboni twi tamung sa ta bono. Hinkhe borok to swngya duba ano, iko borok ano swngo wngkha, agi oini borok walai wngkha, walai bo walai, thikno walai kheno abo ang bo sanai ta bono, haiya duba. Hinkhe takhum borok mangni paida tu rina da tu boron tu abo chwng saimaya do. Hinkhe yang digini agi sini ko pukhuro twi kwran phuru sikamuk kwbangma chai khibaikha. Hinkhe no ang khe chwng to sikamuk rok phalo. Hinkhe aboni bagwi no tabuk khai tei sini borok takhum mangni pai twi paida twi phai saimaya sini bi to phaikha do. Aphuru khe ma hinkhe ma hinkha usuk jora uyang nokhla jora rok phaiya do ba hinkhe yang digi boto bengwi telangnani phai tongkho yang lama se kwrwi do tai gate oro simi se gate. Hinkhe bo yang digi beng telang thangkha hinkhe sini pukhuro hap thangkha waisa loi hinkhe tei ma tei loi sari maliya haiya do ba. Chwng atwi wngwi si loi bwle, atwi wngwi si loi, atwi swngjak kha, chwng chini sikamuk kwbangma chajak kha hinkhe ba, abono twi se abo, hinkhe bo abo hinjak maya, abo tamsi hinkha, ma baksa kok thangbai kha. O. Jate pote hinjak suka ta nok ba video no. Takhum taro hadi man borok chajak ya joljak ta. Ka borok khai, takhum rwngnan thangmani si chajak ya borok bo sanai ta. Kai chwngbo chini bwkhani kok sai tongmala ha, chwngbo bono sikam, chwng bono bwkhani kok no sao. Yang digi nwng tabuk bengwi telangnani hinkhe, o pukhuro thangkha hinkhe sikamuk chanani loi wng thangnai sini pukhuro hapkhai. Norok yang tino bengwi telang sini romwi phano ma rohornai hinkhe ayang naro. Abo hai ta. Hinkhe aphuru khaino mano jatir potire hinkhe ang pok thamai khe do baksa abo hai. Wngkho. Hinkhe wngkho aphuru mano no tamsi hinwi rikha ma aphuru bo. Pogwi thangbai khe, chwng video se. Hinkhe abo hai wngwi kaisa ya khe video twi mani phano kena gap twi ma walaio, takhum twi ma walaio. Abo hai kheno noksa nogar. Mano sak nangya wngwi hinwi tongo bo aphuru. Yang takhum habano, sikamuk habwi chakha hwnkhe tei loi wng thangnai, oro hapaino pukhur phai loi wng thangnai. Hwnwi himani mano tam hwnwi hinwi riphu. Mano tam hwnwi hinwi riphuru kheno, o ma ba nwng bagwi kaham si sao ta tei hinsa aphuru se ang nangsa phaio. To aphuru khe ang hinma sajainai ta, tam bo mano goniya lakhon hin tongkha sa, ang tabuk video sagwi phunuknai. Iko mo omtwi wngo hwnwi hinkha ta, hinkhe aphuru khaino, sak phaidi, sak phaidi, a lwino sak phaidi wngsa hino bo. Abo hinkhe, kubui sak phainai ta, hwnwi ang sagwi kha ta. Abo hai ta. Hinkhe olo khe sai, o sagwi liya, sai khwnari kana. O hai ta, olo khe kwrwi kha borok. Thik ase, hinkhe yang tisi phaidi. Hinkhe tei kaisa hinkhe norokno jotoni se kotor hinkhe norokni jotoni se khobor kotor kasai tongmani hinkha khe norokni para ari agi oro ya. Onyo jaga ni se rwkhlai rohorjago hwnwi khwnai tongmani abo khe bomo hai. Norokni para agi onyo jaga rwkhlaijago hwnwi kaham. Abo hwnkhe, abo khe o ayang chini Robicharan para o kwchamo tongmani do. O jaga je tongphainai jotono agini simino oro ya. Oro first bit paiwi jaga tongnai chwng si swkang. Oro bit jaga paiwi tongphainai khe nok tangnai khe chwng si swkang. E boro se buibo, buibo ayang sakani BMC rok kirijak laiwi bolong, bolong boro BMC rok kirijagwi jotono bui agi oro bo first tongphaiya. Chwngbo ta, o TSR camp kwrwi da, o TSR camp o se jotono sibir tongo. Chwng to buitho. Abo hai, e pore kheno oro, o jaga chwng jaga paiwi chwng swkang tongphaikha. E pore buibo, e pore aro to buthu bole sibir tonglaimani TSR camp gana bo jotono tonglai phaimani. Eka hwnkhe borok bo jaga paiwi tongnani. Jotono oro aphuru khe phailaikha. Tongphaima khe chwng swkang do jaga paiwi tongo oro. Ating chini ko bit bo, bit bo jotoni sele bit kaham wngna bwla. Bui jotono oro agi je phainai oro simono jotoni sele bit kaham ma hino. Bahai khe bit kaham mankha. Chwng swkang paima hwnkhe ba. Ni, chwng khe gusti mo jaga malik bai gisti ta. Hwnkhe aboni bagwi abo hai ta. Hwnkhe norok ayangni norok jaga pai norokni ichha moti khe da phai na khe rwkhlaijagwi da phai? Abo hwnkhe ichha moti phaio, wngkhuio kiriwi phaikha chwng. Abo onek kothoma tongo do, onek kothoma tongo. Paran borok bai rwkhlaijakya nale? Paran borok bai rwkhlaijakya. Ani ma babu song, chwngbo cherai cherai suku do, nok ek chaliya chwng agi o. Ani babu current chakiri khaio, ekdom ani babu chuwak rok nungo khasiya jaja sipiya. Ani ma se nukhung choli tonijago. Hwnkhe abo hai ta hwnkhe nok ek chaliya, tin bera kwlai chwng ayang saka tongphuru abo hai. Hwnkhe aphuru no ani babu khe kunu bini thani bo kunu hamna lama siya kisu siya, ani ma se nukhung chaloknai ta. Chwng khe cherai cherai khuta o ek chaliya nogo chwng pal khe thulaio. Hwnkhe thulaikha hwnkhe je ani je video je ano sini tongnai rok, je joto je sini tongnai rok, chini kothoma baksa agi chwng cherai phuru mo kothoma norok khwsk khanaya ko oro khana rwchinai hwnkhe nwng to tak swngkha ba haiya to ba. Hwnkhe aphuru hwnkha hwnkhe no chwng cherai cherai jotono chwng thulai tongo. Hwnkhe ani babu thikno chuwak rok nungo do, chuwak nungwi pala kwrwi bo nukhung rok kunu chalok maya, bo chakiri beton kisisa manma rok bo kunu kulok maya, 2000 rok manma rok ta, mamang no chalok. Agi tam chakiri khai nini babu? Current chakiri, current chakiri phano bini abo ekdom legura rok bo wngya kho. Bai bo abo bo bini pocket ni rang bo bo kisa ma bai kun kulokya ta chwng nwng paithango abo hai. Hwnkhe a jora kheno BMC rok, tei BMC rokni para rok kasaya do ba. Hwnkhe abo hai rok ni para para bui bwtharmani jora ni da sono. Chwng cherai cherai siko chwng thuwi tongo, dogo phiyok di, dogo phiyok di hinwi, dogo phiyok di, phiyok di hinwi phiyok rikha. Hwnkhe dogo phiyok ya khe swkang na twi jang kha mama. Chwng khe thuwi tongo to. Aphuru ang bo mo ring bo, twi ring kanjak ta rangchakni ring khai kanjak thuwi tongo. Hwnkhe wngkha a jaga o no bisra borok buruk bo siya, amorok bo ta kwtham phaiyo sire dega rok twijak. Wngkha ma bai babu no bukha abo ang khe cherai bo aswk siliya phiya. Aboni bagwi se chwng first oro phaiya. Ayang sini jaitini nana song nogo thang tongo posing paro. Aphuru ta. Tamni bagwi ma bu bini ama babu no? Borok tamni bu hwnkha hwnkhe borok tamsi hinkha mama. O para o. Abo khai abo wngkha kunu a para ni borok ya. Abo kaisa BMC hai rok si. Acha, kaisa group khaijak ta? Abo hai rok si abo. Tamo hamwi sai tong, nongno tax rok na phano, amo hai collection khaina. Hwnkhe a je bunai ni khoroksa bong gusti ba para o tongo. Abo hai ta. Abo hai se hwnkhe chwng ale cherai ko bisi kha siya, tamo je nukmani sakha ta, hwnkhe ano khe khunju o se kapik toni rikha aphuru. O je amo o kwtham phainai rok ta, o BMC hai kwtham phainai rok. Abo hai bo tongo rimo sana. Sana khai sa to bo. Sana khai sanai tam. Hwnkhe abo hai ta, hwnkhe aphuru, hwnkhe ma bai babu no, ko tam hwnwi to bukha ang abo sai maliya do, abo hai ta bukha, bujakha, hwnkhe bujakha, hwnkhe ma song jotono khasiya khai thangbai kha, jotono, jotono yakung rogo, yak rogo tei yak butaro jotono thwi sundrwi bujak bai kha ta, babu song abo hai rok, babu song to kunu tong kosong tongnai jat si, abo hai ta. Obo no, abo hai no si, obo ya. Nono tangwi nong, tangwi bua phuru? Aphuru de. Aphuru khe nana doga phiyok ri, phiyok rikha khe bukha ta. Kunu chaya khlaima kwrwi da bo nai khe tamo? Wngkha chaya khlaima kwrwi to bo twi ta. Nwng noro naithok nukthok tong phaina. Wngo ja wngkha nai bunai rati hinta. Wngkha kunu phan san phaiya, rang rong rohor hin san phaiya? Sanya. Sanya. Tam naithok nuthok mane norokni dalan baki tisajak da aro? Kwrwi phano bo tobo, buini se chai tongo hinta. Nongno oron kutul thani hinda bo? Kutul thani hiya chwng kiriwi phaibai khe ta para para joto jana bujak baio. Paran borok rwsrwk khlai norok insa twi se phaio na? Joto kiri phaio, je oro tongnai joto atwi phaio. Para para bujagwi phaibaio BMC rok bai. Hwnkhe tei kaisa last ta pailai sinai. Hwnkhe chikonti bai norok kwnwi balailaimani. Norokno bichar khainai hinwi parani borok phainai. Warning ri kwlang thangkha hinwi hino. Hwnkhe nwng khe tini bichar khainai hinwi phai. Tini phungo to, tini phungo sai kwlang thangpai phu borok pal khai ta. Wngkha tini bichar tongo, bicharo phaidi o bwrwi phang tola o hinwi sai kwlang kha hinta. Hwnkha hwnkhe wngkha ma bai dara no simi ang ri rohorkha. O bicharo ang to thangya, borok joto si ano, borok je joto to wngya, mane je kusu chajakya rok, aro baksa yasi soman kwrwi bwle na, sini borok to yasi soman kwrwi bwle. Hwnkha hwnkhe tei si ani to support khainai tongla. Ang aswk ani ma song, ani phone rok tokjagwi, ani ma song dagarjagwi, video rok je satok pitok khaijak tongmani video phunuk ri siri se, sini yang kha nangya, hwnkhe ang sabono asanai sala. Sabono asanai, aboni bagwi se ang puru bo mana rwgo video. Aboni bagwino ang aro thaliya. Thangkhai kiriwi. Tai se borok usuk ano wngkha ya diba, doga lathi rok ri phuru saya diba, mo video no delete khaiya hwnkhe, nini mo tini doga swkagwi phone waisa no wngkha khinai, bokhok khinai rok hinkha. Hwnkhe tai buthana rok hino. Khwna phungai kheno, khwna phungai khe nini mwkhang tai nugula rok hino hwnkhe. Acha. Hingkhe ang aro bahai khe achai thanai sa. Hingkhe nono warning ri kwlangmani bwskang robibar o jodi thangya hwnkha hwnkhe bwskang rio robibar bo nono ringnai bile aphuru khe nwng thana da? Borok bai hingkhe ang thangya, ang khe ang bono sai rohorjak, ang sai rohorjak. Borok pal jaga lang jephuru phano thaiya. Borok wngkha ani jaga oini borok hwnkhe bobo sai manano. Khajang takhuk tei bukhuk song chwng khwnai mankha duita side no saboni sabo tamo bomo hai. Hingkhe bo bwskang robibar ni a bichar khaimani dino bo thangya. Nwng khe o Nilima ni tam kwlai? Ang khe bini direct apon, apon ta bini dara. Bini dara? Ongkho bini nahnajwk sina? Norok jomo khorok bwswk? Chwng tin jona no achai song le. Bwrwi khorok bwswk, chwla khorok bwswk? Bwrwi khoroknwi, chwla khai ang saichung no. Acha. Okra bwrwi? Okra bwrwi. Hingkhe second khe nwng? Nini se kusung khe Nilima? Ani mwnai Nilima wngkha ta. Hingkhe tei kaisa norokno sajagwi tongmani, norok agi para kwchamo, norok do para omo kwtal silina. Omo kwtal. Agi para kwcham norok rwkhlaijagwi se phaio hinwi je kasai tongmani abo tamo sanai? Abo soi soi de rwkhlaijagwi phai norok? He, he, abo le tatal si, abo atorok bo panukma se kwlaio. Abo wngkha ang cherai phangni hoite tongwi sai manjak. Chini nok bai, chini nokni ma bai babu wngkha hwnkhe agi cherai phangni hoite babu to chuak nungo. Ma bai walaio. Daily kese kese hinwi BMC ni namolo, BMC rok bai ma bujakha. Ma. Acha, a BMC hwnkha hwnkhe borok tamo silai rok de tei? Bomo hai tamo? Ri kanai kanwi suru latha twinai rok. Hwnkhe a somoyo. Bwswk rok balok khna bo bwswk son rok wng khna. Borok sudu ri kanai kanwi latha twiyo. A somoyo. BMC ni tong na? BMC, BMC rok no abo ang sino abo wng bo. Takhuk ebo nukliya thikana. Hwnkhe ma songna phuru bukha borok bol jili khochaui. Hwnkhe ma aphuru tangwi chuwak nwng? Chuwak nwngya, tangwi walai hinwi. Acha. Hwnkhe aphuru khe ma bujak suka. Babu kha swk bujak liya na khar kana. Hwnkhe ma bujak kha yak kotorma khe robonwi oro tei tong manglak hinwi bo nana song para khar kha ta pochim paro. Hwnkhe aphuru khe 1 bosor rok ka khna ma phairak liya para o. Hwnkhe aphuru kheno chwng khe ang khe babu bai no tongo jao kwnwi khai. Ma bo, ma khoroksa, mwnai khoroksa, bai khoroksa borok ayang nana song para mung tongwi kha 1 bosor. Hwnkhe aphuru khe chwng o chomini o phaikha ma song, pochim pani ta. Ulo khaino aste aste chwng yango jaga pai tongphailaikha ta oro. Chini para kwcham khe ta pura Robicharan para se, o Uttompur bridge par wngwi. Khe nwng na para o nini baba bai nini ama chuwak nwng walaimani. Abo para ni borok da BMC ni songno sakha naikhe BMC songkhe bai khe khobor mankha. Abo tam sanai aron da chukli ma swk daka hinjak ba wng aswk sachwng maya cherai. A BMC rok khe borok tong, borok haino bolo o agi pal song tongma hai. Over, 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 over. Abo hai khe tongma hai. Abo hai khe kori tong abo. A somoi. A BMC bodol bwswk rok bangna? Aphuru bisle nukya haino tin char jona rok se. Para para katha na para para kabo ta rang rok thumwi rinai rok haino ma tongo. Abo haino borok. Borok bai bujagwi se norok kiriwi se para seo ta na? Abo para seo. Oro seman bwswk rok balok khna norok bwswk bosor rok wng phai khe naro? 2001 dang na 2 dang a somoi no wng ma tongo. 2000 son rogo? 2000 son rogo. 2000 son no kwlaio. Aswkno. Hinkhe tei kaisa, nini kwkwi chwng teisa khnamani, nini kwkwi wak bokhorok chawi video khai phuru rogo kisa misa norok khwnjaka sajaka nini mani, obo khe bomo hai? Abo bo kubui ta tamni hwnkhe chuwak nwngwi rogo baksa abo bengai ta bono, abo aswkno hai khe to. Kuno hwn bono rokno khe? Tei bono hino bolte bisi bengai ta bono, naro nasiljak tamo bengai bo belai. Aswkno kok ani. Nwng ma kori kok rok sinai siga. Ebo solution nai. Hamla sinai.